БетӀергьанас кӀудияб ччугӀа битӀана Юнус къулчӀизе. Лъабго къо ва лъабго сордо бана Юнусица гьеб ччугӀил чохьониб. ЧчугӀил чохьониса Юнусица жиндирго БетӀергьан Аллагьасде гьадинаб гьари-дугӀа гьабуна: «Балагьалде ккедал, дица БетӀергьанасде ахӀи бана, ва дуца дие жаваб кьуна. Жагьандаманалъул кӀкӀалахъа ахӀдана дун, ва дуда дир гьаракь рагӀана. БецӀаб гвандиниве, ралъдал гъварилъуде рехана дуца дун. Дун гьалагал ихаз восун унев вуго. Дур тӀолалго лъинал ва гӀасиял карачелал дида тӀасан чвахулел руго. Цинги дица пикру гьабуна: дун БетӀергьанас жиндаго цевеса тӀуван нахъе къотӀанаян. Амма гуребха, дида жеги бихьилеб дур мукъадасаб рукъ. Лъим дир щакъробе щвана, сверухъ бецӀаб кӀкӀал буго, дир нодоги ралъдал хъархъаз бацун буго. Дун ракьул лахӀтуялъуве, мугӀрузул кьалбазукье ккана. Дуниялалъул каву абадиялъего раханин ккана дида хадуб. Амма, дир БетӀергьан Аллагь, дуца дун гъваридаб лахӀтуялъуса тӀаде ворхана. ЗагӀиплъун, тӀуван татухун ккедал, дида БетӀергьан ракӀалде щвана, ва дир дугӀа духъе, дур мукъадасаб рокъобе гӀунтӀана. Гьереси аллагьзабазул рахъ ккурас дуе рекӀкӀ гьабулеб буго. Дицайин абуни, дуе гьабила рецц-бакъалъул къурбан ва назруги тӀубазабила. БетӀергьанасдасан буго хвасарлъи. Цинги БетӀергьанасул амруялдалъун ччугӀица Юнус къватӀиве ралъдал рагӀалде лагӀана.